a-contract longji. Hala Hanuman Bhandar si kuti 10 a-contract longji. Halaso a-glass corner si kuti 10, kuti 15 a-contract longji. Kuti 10, kuti 15 ke itum la Padong arat anta, PS scan ta jongsi klemrap pete di ho chetang tu la. Non ke university chodelo. Lahelo kachetang te jera theke don atum rap tu. Halaso a-glass corner a-Hanuman Bhandar akomo jen pu latum ke Marwari. Dak ke aphu ta ave, aphi ta ave, jok ta ave, phang ta ave. Non pini penap si dak neng hukok atum. Kedamtang arni kachesong ahut Hemprek apharman pu don rap chedamde chevangde ke nangli pen neli. Korte muti chekak-et, chiki-et. Penangso chekak-et ta ilitum angbong. Avi kipu ta ilitum angbong. Apran kedam nang ta ilitum angbong. Ta kecho apor ke ha konat Marwari pulo tangte kopulo te lake. Hala dak lo kelet dam adin ke, dak lo kechok adin mang ke. Pini arni BJP along keklemdun bom a-Karbi aso atum ta kuti 5, kuti 6 a-contract kelongdun ingarpik jo. Halahai akomo jen atum halahai glass corner atum koson lahai contract kelong rete. Kopilo atum keklem kedak. Komat aphan lo dak atum kachesongpi ke. Hang dak ave ke bang, dak isi hem arlo ingni rat lo. Beha bepar klem rat lo, lam avelo kente. Dak lo kelet dam ding ke, itum kechonangji an, vansi nangthijok ke han, komat aphan hodai dampo. La isi do. Hini dolang. Hini abang ke, hala keche kebi aphan kahodai tang ahin dolang ke di. Ahin dolang. Hala ahin abang ta asap sap puna endeng bibok te asap bang cholong lang itum ta. Seta hala abang ta non kachari kachalong bang atum si inut nut si arbang arbang amat cheraidet. Konatlo kacheraidet ke neli nangthanpo. Non Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom a-CEM Tuliram Ronghang kehai. Ahem along alanglitum jongsi contract klemkledet pulo tangte an cholongledetji pu komat matha bang doma. Tuliram Ronghang hem kehai le. Contract klemkledet lote Tuliram Ronghang kehai ke an cholonglelo pu ke athai avelo ke di. Avelo. Anghoi dai ni bomlo, klem na klem bomlo, akhei adap ta dolo. Contract ke komat atum kado atum pachoklem nang. Rat dunoi. Peplang nang, pibhi nang. Hala kachar jamoni aphan ta atiri pidun ra paklem nang laphan ta. Non keklem ko abang ke Kache Enterprise pu isi ingpu aklo. Non abang ke kuti 40, kuti 50 pu atangka a-contract ke alang keklem thudet. Dak le lina mo ipe. Ilitum kelong nang, itum keklem nang apotsi has cheraidet. La-an ta kali lam de ho. Hala a-contract klemlo, klemlo. Atovar kaselam tangte pin lang ta bill ke enlo. Chuhen neli asapso la YouTube along a-video so salam men paklanglo. Ni throksi atovar pu. Ni throksi atovar pu abang pilo. Ajak keding abang ke kilometer 17. Kilometer 17. Anke ni throksi angbong tangdet. Kilometer 17 si ni throksi angbong tangdet pu komat ne matha un ma la. Kali chobaidet. Hala pu a-bill kelong nangji aphan kagos along toklo amat bill rodet. Amatsi pu lang-etlo, akagos langdinglo, ni throksi angbong tangdetlo, ahok ma la ho pu nelitum ta bike pen piplir mat pu damlo ha. Laso Birla pen rong pen dam. Atovar tangte. Atovar tangte, seta a-bill atangka ke tangpon-etlo. Jo, keklem thu abang ke. Setame, ilitum keduk der atum aphan abang ke, contract aso asa nangpipo, pine lang si hini abang a-contract nangpipo. Hala abang atiri ave dei ke di, atiri ave. Self help group along ramdam po 50,000 ta. Ahut pen interest pen. Oh. Ramdam po, pharo isi dong sia ke bak. Ahut pen ramdam po. Anke laso a-bill kipi kapanglenji thu ke, chiklo jon throk inghong ta longle, ningkan isi inghong ta longle, ningkan hini inghong ta longle. Mo abir kelongthu ahut abangke abir abang longlokpo. Self help group along abang ta apeng si tu dam dorde, ale abang aphi lo. Hala contract keklem kachepaduk ang-i kibu ke lake helo biklo. Apreng ana chitu dorde. Lason atum ta ri thekdun longlo. Jo laheihui pensi iphan ke nangkebersi nangkepihirdet. Lasi don atum rap atum, non neli kepijutlo. Isi adet longri pu alam kali. Rong rup arlo ta nangkachari abang jongsi mesen kali pulo tangte rong rup arlo ta kedo sungkrung. Lake rong isi alam si neli pulo. Lason thakthak si det isi along ta, longri isi along ta nangkachari abang meme pulo tangte kedodun sungkrung. Non ke rat aphan sang nangpipo, han nangpipo, hem nangpipo, mathari, phereri, ingsamjin pen donoi pu kethanji kali si, hem nangpipe, sang nangpipe pu ining kaiketa nangpaphere. Kukluk laklak, kukluk laklak, kaita. Ai, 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 long de ma pu. Lai mati di. Ko si. Rong rup arlo kedo ingsamjin nangji pusi matha nangpo mati di. Kachari atum ke. Non ke ephan si ether rong le pu mati. Vote jokvek atum mati ther surong. Parlin. Lasi kachari kachalon abang meme pulo tangte ingsamjin pen dolongji pu ke lake un-elo lake. Lasi muhet apulo election pu ke komat amonit si keme muchot ma, komat asong si keme muchot ma, halabang kelang ke kenangsot. Non pini arni ke, non neli pijutkok pu alam ho. Asa khiki theng long pade. Oh. Alam pijutkokpo, election kejok apor ahut ke, emek kethengno ke bang ke sonni vet. A party do he Karbi Anglong lo, ta sonni vet. Arvi anatthu abang ke dak BJP, Congress, ASDC, Aam Aadmi Party, pine dopikpo dak son pharo a party dopo arvi anatthu. Laso party atum abang ke Karbi Anglong ke lake Karbi lapen tribal atum alongle phelanglo, Karbi Anglong aso atum alongri lo apot dak kopima kedo-an ke lake itum apharman lo puke ningjeje. Phurui Sangma pen ta dora bui nangpo pu kaningje atum ta si lo pon di arvi anatthu ke. Lapen ar-e anatthu abang ke isi ada party do APHLC. Latum abang kipu abang ke dak Karbi Anglong ke lake itum alongri lo. Along kaprek ke Karbi Anglong ke kim bang athai avelo. Lasi dak ke kopima kedo-an ke lake itum apharman lo pu kamatha atum lo. Anpar ke nangli arvi ma kedam, ar-e ma kedam, nangli along si dolo anpar ke. Athema vote kejok ke neli ta nangliphan nangpu dumaret un-edet lo kedi. Lam si nangthan thekchotlo, nangchiningri si nangchiningri thekchotlo neli ta. Anke kamathai ke nangli along si dolo. Athema nangli vote ke lake. Nangli vote. Lasi nangli arvi ma kedam, ar-e ma kedam. Phurui Sangma pen dora bui ta chok pulo tangte nangli koloso party lake jogi dopik. Chomai kroilo lake. Seta ilitum methang khei si ok avi si itum rengdok rengni dolong nangji pute isi ada party do lake APHLC. Anke dak ta munthi ta melo, ta be hem dam ta munthi thu melo anpar ke. Arvi ma, arvi ma. Oh, kuma kuma la nangtum bang mathai kono anpar ke. Ni ta chini ni chini ni thekchotlo. Lasi neli lam ta thang ko ding.